Kirikunogokia Mwarong'ina wa Mwenda Mzalendo muthenya wa umonde atongoria magi siasa ni mabotete gwikinyia na ni baria botete kwithirwa kwina siasa imingi kuonekana ntere inuni kumania na mpangaratano iria ciethiritwe ikionekana kaunti-ini ya Meru. Engema aria ni monekanite kurega kwiganirwa kwao ni itagari ya Gavana Kawira Mwangaza kwithirwa akithamiria waki wa cibitari ya Rwaruma Cancer rutererwa Bure ori Nyambene ni tongorete na mekarika manyimba. Mariuga egembe ni kubatara mirandi ya uthii na mbere kuonekana ti kubewa mandibuti na amebaibu na nikio magwitikaniria na tongoria mamangi ati no mwanka Kawira Mwangaza enoke nikenda mumiru atetheka Dennis Mugendi na rari mathikoni mamaga tumenyithie. Kuri mathikoni jambe ni Dr. Kari Mwarong'ina wa mukarigiti wa kiama gia kumenyera rera Africa Pagia Mwenda Mzalendo tuli ni akambene wandi ni akachio Igembe South atongeria mwanya ibonekene kwariria murimo wa kansa jura yutemete ntamentere neiji indi kimakanie bariuga ni Gavana Kawira Mwangaza kuthamia center ya kansa ile abateretwe gwakwa hospitali ni Nyambere before gutetheria ajie gukemenyekanaga gicigo giki ni kio gitongeretie na gicunze kia iguru kia ajie ba murimo jojo wa nyimba. Toai Cancer Center ya 1.5 billion. Alafu tuchengane je 1.5 billion na morigeti. Aende Bure. Oya nyumera wetu industrial park ya 500 million. County government ikita 250, national government 250. Amen ya ruire orera 500 million ruire. Oya rehabilitation center ekodigo ne numera wetu nakanga naye wetu Likambond ya 200 million. Amen ya ruire orera 200 million first phase, 200 million second phase, third phase, fourth phase, fifth phase, 1 million aikaruire. Oya housing program kubokwendwa ke municipality Kanaban Center ya 1.2 billion. Amende keberechia nawe no twangire do turete mama ngabana ukelugera mandu yothe mwashimwa John Paul babwethetie yara Mzalendo babwethetie kamuri araitha TV ne maita ungirie mwe kona ni riaki kansa ura ingi na uma kansa ingi ya kachusa indi no etongorete Kenya kwa tuweka towe 500 milioni emwe maana 5 milioni maana 5 ya karonjerene gumawe tamawo wikinyanga. Lakini ukona ndo beto muntu ethano mandabuti na muringeti akaringaringa mpe mbese ile to changa akono shakwendia antu cibitari kubwethirwa eta wakansambi screening singe igathira ndo beto so bwe bondo nara na ureba kiwa ariange tekumnyakebe abe bembereriku kana kabaero muringeti babu burone yambara kurera rongwa lakini atima wara mukubwa kansa santa nenda tuno kaba kurera burone yambe akaba kurera inyo eta nara sofiment no kaba kwa viate na kuombe anto aba kurera na tutetekirira tukurumwa kombera tutetekire yuwa tatu yuwa na yuwa tano atukarea na thai turuwa Kawira aitekane name itwamwira oteno tete ninyaka ringo mbisa nanga ringura mpuru wera ekwe kulikana minyara tata kulingo na mwakoro oachagwa tigenda atendu achagwa impisa kulikana kurare mune teka wera nyaka iwethia nyasi alalia itarakira riata ora murungu merekesa no baro merekerero teka wera nonto otesa antu bamero bombe tembe akiluire tesi Kawira tese tanto unwe tangamura mantoto kwa mawa angera mosima watu rozi tumanto todo to verianto nau kamwera anto matura njamya kamwanjo zo mbere turazi to to verianto na mandibuti kuibo bakoma kaya Kawira Mwangaza ori ndero twega papa mbwena rietorera mutana momukembu hatia ndientena mwaguru no turware mure haki akunegro microphone ye teborware mure haki negro microphone ye agwabonete ntukwemere mure hawa nkora ngoko makutano atatere arachia akawera atumanangire ngiri amasukirwa are yalare mure ati ona besa kutasandaka Kawira akaruta amuneka na mure asiuna aegera godo ruto akaulia ngite mpangaye no tunonere na keke meo
Irwaria kinya Mithika mwenda mzalendo na mukaririgiti wa Kefis Joseph Ntoirwaki uria ni mubunge wa gatene wa Igembe North na atongeria bangi bonekene kugwata mbaru. Kiraito engabana yironswa Nairobi ambera mzalendo wenkuona uweno umbe otethia antu betu no ntunukinya antu bokinya angwa atanjara ambe yambonania na antu bake tobwithia musemanio twendelea lakini bahati mbaya atayo nere urakwenda liture atonere unge nayo kirieti antu urokara thina atongerie ba bomba kubanga Meru MCA Kangwana woni nde mzalendo kinyani no inkwenda kuungana na viongozi bangi mwakuru karingi ataroe aringi atarombi kenda anapa mwembe anapa Mumeru bomba kuthoma kwina opportunities inyingi muno cia kuthomethia anapa baingi muno ukiaweta ntura kwina anapa tena ngui ukiaweta ara town anaberethia bo ntu akweya abayukia bakarethio mwinaira bemwira inanga ngabana ni mama nanga nimbi yau tutikwenda turenda kwithira wina njira ira yotethia antu na inkumenya no ntu ni rweneretie mbeu wakawira kinya iteuru kinya ite muti kankwenda kwira kawira nto muonani kinya karingo mbisa na popu kinya karingo amaria itu ita kaunti ringi tuetwa lakini itu yago tuteona nafasi Meru iye kunya tukenda kureta into winde ya uthai nugamirise Kefis ndi Kenya Plant Health Inspectorate Services iwisirike thirikari kambona thirikari ngamirite manto afya mimera ntukwite kuraya na nguye ndimionete kotesi ya Mheshimiwa Linturi na nwe wasiria tu agriculture akaria na president ampa nafasi ya kurutira Kenya nguye ni nafasi neo naitu Linturi buboya no kuona Linturi no mnenetu kingpin wa Meru thai muntu wako ya muruma ni Meru yonda akuruma muntu wake ya muruma ne ombera nda ko thiata akuruma amwita katero amwita marito atitika iyo niko kosa ndafu ribo ntoto kwenda muntu awa nafasi yo tongoria watumira utongore botitika baba ngeko bokinyanga mantu ya imuthia mwekura ono kuingai ano kwasi alela lakini yeye olwa ila siarwa untu ndo sora siarwa lakini itarakera okinyire theriata irakinyire na ane antu ba Meru bethe benesi twitanya Nairobi weria kuwa Meru kaibwinya ibu ukoro ni atabwetheria bakundi anju maro ndika gutitika na kuma ukawira ana bariwa kaunti ya Meru ikona witi na mbere na karibonde bakaguneka na tina miringiti kana makobokobo tutina kanya kota Meru County esindana na County 47 rene Kenya badu tukwenda otongeria focused na consultative antu baringanirwe na kankwenda obwakikisira ukona nteto butona yakamama uwete siesi atata wasiro ara Linturi atale kingpini 20 tokaranthe bonga muntu ena potential Antore nere twauswa kwa no kethira we contribute aki county yetu no ntubatwe antu benture ne baba ingi muno para batumba bomba weta protezia county lakini baterwe no ntu atekwenda antu bomba witezia arienda antu ba ake ya makobokobo na moera na mirigeti au tumekata bado tulitonga na ito utonga kwetu ipo kwa support Kenya huyu antu betu buni kanda wakinyethira imfiwi ya mwana siasa nwe no mwanka ongele kibangi kare akwela mwambo no kaburi yakwe bari yawe muzalendo awe ne atokuwa kwa mamo ende kuibwa umkuani esa sawa bange beta rongethira mbethera ngeta atia engetara irwa abo kya kwantareo kabo bakuwa no nto yamatilo bakuwa muzalendo wendu mkomya oyo kwa mamo wandi baisa kenda asa atabana aeni nire kanteo Dennis Mugendi, Weru TV, ntule ni akambene wandi ni akachio, Igembe South, County ya Meru.